Nah, teman-teman, di sini banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lihat, wih, ada motor balap, ada pistol, ada topeng, wih, banyak sekali. Ayo kita kumpulkan di keranjang ini, teman-teman. Kita ambil dari yang ini. Wih, sangat berlumpur, teman-teman. Wow, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Wih, banyak sekali. Sangat besar, teman-teman. Wow, ayo kita kumpulkan. Wow, seperti motor balap. Wih, keren sekali. Wih, ini mainan yang terakhir. Kita jadikan satu. Oke, mainan sudah kita kumpulkan semuanya di keranjang. Wow, banyak sekali, teman-teman. Ayo kita cari air bersih untuk membersihkan. Let's go. Lihat, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainannya. Kita ambil dari yang ini. Wow, sangat panjang. Kita bersihkan. Kita hitung 1, 2, 3. Wow, di sini ada pistol M16. See what I mean? Get him on the move. I just wanted him moving. Wow, keren, teman-teman. Kita kumpulkan di sini. Lanjut, kita cuci yang ini. Wih, kalau yang ini ada Glock pistol. Warnanya biru, teman-teman. Kita cuci yang ini. Wah, kalau yang ini pistol polisi. Warnanya hitam. Kita cuci yang ini, teman-teman. Wow, di sini ada kapal perang. Warnanya hijau. Wih, kita cuci yang paling besar, teman-teman. Oke, kita hitung 1, 2, 3. Wow, di sini ada senjata M4. We're bringing out the new M4A4 Howl. It's made from a customized ICS M4 and has been upgraded to the max for accuracy and very fast fire. Wih, keren sekali. Kita coba. Wow. Wih, yang ini juga sangat besar. Langsung kita cuci, teman-teman. Kira-kira yang ini mainan apa ya? Wow, ternyata Pistayo, teman-teman. Wah, sangat panjang. Warnanya merah. Wih, yang ini seperti topeng. Kita cuci. Wow, topeng tembak-tembakan, teman-teman. Kita cuci yang ini. Di sini ada space gun. What to use? Nah. Wow, motor balap, teman-teman. He's got away well, but look who's riding in his wheel tracks. Wih, yang ini juga seperti topeng. Wow, ada topeng Optimus. Wih, motor trail teman-teman. I had a quick
chat with Rob about that foot. He said for some reason it just Warnanya putih. Yang ini mobil balap Lamborghini. Wow, pistol Beretta teman-teman. Wih, kita cuci yang terakhir. Wow, yang terakhir ada mobil balap McQueen. Wah. Warna biru. Wah, kita kumpulkan. Oke teman-teman, mainan sudah kita bersihkan semuanya. Wow, sangat banyak sekali. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe. Dadah.